Alhamdulillahil fattahil alim alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la karim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raufur rahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-karim al-muzali alaihi wa innaka la'alal mulukil azim wa ala alihi washabihi alladzina ataw rabbahum bil qalbin salim. Amma ba'du, fa ya ibadallah ittaqullaha rabbul alamin wa'budullaha mukhlishina lahuddin wa'budullaha hatta ya'tiyakumul yaqin wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah kita tingkatkan takwa kita kepada Allah dengan sesungguhnya takwa, menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi seluruh larangannya. Dengan keyakinan yang sesungguhnya tidak ada keuntungan yang lebih besar melainkan ataupun melebihi taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tidak ada bahaya yang lebih besar melebihi maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tidak ada kemuliaan yang lebih besar melebihi mendapat ridhanya Allah Subhanahu wa taala, dan tidak ada kehinaan yang lebih hina melebihi mendapat murka Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, senantiasa merenungi dan merasakan bahwa kita yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala oleh Allah untuk di akhirat yang kekal abadi yang selama-lamanya, dan di dunia ini adalah menunggu panggilan ke negeri akhirat. Juga di dunia ini adalah perjalanan menuju akhirat. Kita ini di dunia hanya sekedar untuk mencari bekal untuk akhirat. Kita di dunia ini adalah untuk membuktikan keimanan kita, ketaatan kita, kesungguhan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa tidak menjadikan akhirat sebagai keperhatinannya, kerisauannya, pikirnya, maka Allah Subhanahu wa taala akan mencukupi seluruh keperhatian yang lain. Man ja'allahu hamma wahidan hammal akhirati kafahullahu sa'iral humum. Barang siapa menjadikan keprihatinan, kerisauannya adalah masalah akhirat, maka Allah akan mencukupi kerisauan yang lain, keprihatinan yang lain. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka jadikanlah kerisauan kita, keprihatinan kita siang dan malam adalah bagaimana kita membangun akhirat. Kalau orang menjadikan kerisauannya akhirat, maka masalah-masalah dunia ini akan terasa ringan saja bagi dia, akan terasa kecil bagi dia. Barang siapa menjadikan kesibukan siang dan malam adalah untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala zahir dan batin, maka Allah Subhanahu wa taala akan jadikan makhluk-makhluknya berkhidmat kepada dia. Barang siapa yang sibuk dalam mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan jadikan hamba-hambanya untuk sibuk berkhidmat kepada dia. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, inilah kepahaman yang benar. Sebaliknya, kalau orang sibuk dengan selain Allah,
sibuk mencari selain Allah sampai lupa kepada Allah, maka dia akan menjadi rendah. Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan semua makhluk-makhluk semua mengganggu dia, menyusahkan dia, merepotkan dia sebagai hukuman karena dia tidak mau repot dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka jadikanlah kerepotan kita yang utama. Kerepotan kita utama adalah untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala, takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, menjauhi larangan-larangan Allah, mengamalkan perintah-perintah Allah untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa taala dan untuk membangun akhirat kita. Maka kita akan menjadi orang yang paling beruntung, orang yang paling bahagia, orang yang paling tentram di dunia dan di akhirat. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita dalam setiap solat, katakanlah yang solat wajib saja, hadirin Allah Subhanahu wa taala, kita mengucapkan ihdinas siratal mustaqim, tunjuki aku jalan yang lurus, hadirin mulia. Jalan yang lurus, hadirin mulia, bukan jalan tol, tapi yang jalan yang lurus adalah jalannya para nabi, jalannya para siddiqin, syuhada dan sholihin. Apa itu jalan mereka? Yaitu jalan dakwah, mengingatkan sesama muslim untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi hari ini jarang sekali orang yang mengingatkan kepada kita untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalaupun ada yang mengingatkan, hadirin mulia, maka kita akan dihina, direndahkan, seakan-akan kita ini seperti orang gila, hadirin mulia. Sebagaimana Nabi SAW ketika mengingatkan sahabat-sahabat dan orang-orang kafir, sehingga Nabi SAW ini yang dulu dikatakan seorang amanah, maka dikatakan Nabi seorang majnun, seorang yang gila, hadirin mulia. Maka dianjurkan hari Allah Subhanahu wa taala bagaimana kita hari-hari mengingatkan saudara kita, keluarga kita dan umat seluruh alam. Sebagaimana Allah SWT firmankan, "Qu anfusakum wa ahlikum nar." Sesungguhnya jagalah dirimu dari dirimu dan keluargamu dari api neraka. Hadirin Allah Subhanahu wa taala, atas perkara ini maka Allah Subhanahu wa taala utus para nabi alaihi salam dan para sahabat, mereka semua berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ja'alallahu wa iyyakum minal faizina wal aminin wa adkhalalna wa iyyakum fi zumratil muttaqin al-mu'minin wal muqinin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa qul rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Innal hamdalillah nasta'inu wa nastaghfiru wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat ta'ibina lahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du. Fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa alamu annakum qadimuna ila Allahi wal tanzuru nafsum ma qaddamat ligat wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakumul azaba thumma la tunsarun. Wa alamu anna Allah tabaraka wa ta'ala qad qala fi kitabihil karim wa qala qawlan karima, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammadin wa ala dzurriyyatihi sayyidina Muhammadin wa ala atba'i sayyidina Muhammadin wa radallahu ma an khalaqatihi
خلقائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله أجمعين وارحمنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا وذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصر على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات. اللهم اهدنا واهد الناس واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهدنا أهل بيتنا وأقاربنا وذرياتنا من بعدنا وجيراننا وأهل قرياتنا ومن حواليها أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. وأقيموا الصلاة. الحمد
Allah